Ini lagi pasang leget dulu. Kang, targetnya mau ngeleget ini apa, Kang? Perenjak? Burung perenjak, kalau yang cipo, burung-burung kecil. Ngobrol, biasa ngobrol. Burung kecil? Nah, dipitannya. Iya, siap-siap. Tuh, teman saya lagi mau masang leget, sobat. Target perenjak. Oh, hati-hati ya. Teman saya lagi masang leget. Banyak itu, Kang, mugi make tadi, Kang. Banyak. Oh, gitu. Hati-hati licin. Ini hujan mulai turun lagi, jadi pasang legetnya kita turunin lagi. Burungnya belum sempat mendekat. Kabut udah mulai turun dan gerimis juga. Oke sobat, sampai di sini. Hari ini jong mikatnya, kawan. Jangan lupa juga like, komen, dan subscribe ya kawan. Betul. Like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.